Хаумағығыз. Башқұртыстан Юлдаш телевидениеында юл патрулі тапшыруын қарайығыз. Бүгінгі сығарылышта. Үфіле праваларынан мәхрум етілген водитель қорқыныс аварияла хәләк болы һәм яш қыздың ғұмырын әрәм итә. Үфіле ел азағына тиклем 109 яңа автобус маршрутқа сығасақ. Үфіле инновацион автомобиль тәдәрәт таратқыстарын видеоға төшергәндәр. Ошы һәм башқалар турағында хәзер үк қарай алаһығыз. Башқұртыстанда автомобиль тәгәрмәстәре астында пенсионер хәләк була. 5 сентябрь төне Учалы қалаһының энергетиктар урамында ошонда яшәүче 31 яшьлек ир Лада Гранта руле артында 65 яшьлек кияүлене тапата. Һөҙөмтәлә тапалыусы ашығыс медицина ярдәме килеп еткәнсе хәләк була. Водитель әйтеүенсә, яуле юлдан юлдаш юнәлештә китеп барган булган. Кейемендә яктыны сагылдырусы элементтар булмау сәбәпле водитель уны вакытында күрмәй калган. Өфөлә правалардан мәхрүм ителгән водитель куркыныс аварияла хәләк була һәм яш кызды әрәм итә. Шәмбе көненә карата 7 сентябрь төне Башкортостандың баш калаһында үлемесле авария теркәлә. Яш ир 99 модель ВАЗ автомобиле руле артында зур тизлектә баганага бәрелә. Водитель үзе һәм уның пассажиры булган яш катын хәләк булалар. Башкортостан Республикаһы буенча юл хәрәкәте хәвефһезлеге дәүләт идаралыгы пресса хезмәтендә әйтүләренчә, был аварияла Яшел Урман урамында була. 2 мәйеттән тыш ямшәгән автомобилесеннән тагы 2 пассажир, 22 яшьтәге егетте һәм 19 яшьлек кызды сыгаралар. Һуңгыларын каты тән ярәхәтләре менән дәваханага озаталар. Билдәле булуынса, вафат булган водитель 2 ел элек исереш-килеш транспорт менән идара иткән өчен водитель праваларыннан мәхрүм ителгән булган. Кеше ғүмерен өҙгән тағы ла бер авария Өфөнөң Нижегородка биҫтәһендә була. Яҡынса мәғлүмәттәр буйынса водитель 13 модель Лада руле артында Благовар урамында транспортты йөрөтөү һәләтен юғалтып, ағасҡа бәрелә. Авария һөҙөмтәһендә алғы ултырғыста ултырған 8 йәшлек бала һәләк була. Әлеге ваҡытта билдәле булыуынса автомобилдә балалар өсөн махсус ултырғыс булмаған. Бынан тыш, әлегә тикшерелмәгән мәғлүмәттәр буйынса автомобиль водителе юл фажиғәһе ваҡытында иҫерек булған. 8 сентябрь кисендә Салауат районының Малаяс ҡасабаһы эргәһендә ҙур авария теркәлә. Карапачево-Мәсәғүт Урау юлында 14 модель ВАЗ һәм КАМАЗ автомобилдәре бәрелешә. Башҡортостан Республикаһының ғәҙәттән тыш хәлдәр буйынса дәүләт комитеты пресса хеҙмәтендә әйтеүҙәренсә, ҡотҡарыусыларға йәмшәйгән еңел машинаһынан водителде сығарырға тура килгән. Ваҡиға урынында шулай уҡ медиктар, полиция һәм янғынды һүндереүселәр эшләгән. Юл фажиғәһе һөҙөмтәһендә 39 йәшлек ир дауаханаға оҙатыла. Башҡортостанда юл фажиғәһендә 3 ҡатын зыян күрә. Үткән шишәмбелә Стәрлетамаҡта ҙур ғына авария теркәлә. Лада автомобиле менән Газель пассажирлар автобусы бәрелешәләр. Яҡынса мәғлүмәттәр буйынса внедорожниктың водителе автобусҡа юл бирмәгән. Авария Полевая һәм Октябрьҙың 20 йыллығы урамдары сатында була. Лада автомобиле руле артында 50 йәшлек ир ултырған. Юл фажиғәһе һөҙөмтәһендә автобустың пассажирлары булған 47, 52, 63 йәштәге 3 ҡатын йәрәхәтләнәләр. Улар медицина ярҙамына мөрәжәғәт итәләр. Авария шарттары тикшерелә. Тағы ла бер юл фажиғәһе үткән йәкшәмбелә Өфөнөң СССР-ҙың 50 йыллығы урамында була. Яҡынса мәғлүмәттәр буйынса спорт һарайы яғына китеп барған BMW X3 водителе юлдаш барған Ford Focus автомобиленә төкөлә. Ә уныһы үҙ сиратында Mitsubishi Colt менән бәрелешә. Шаһиттар әйтеүенсә, немец иномаркаһының водителе иҫерек булған, дауаханаға оҙатылған. Тулы мәғлүмәттәр асыҡлана. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, ҡала юлдарында механик боҙолоуҙарға килтергән авариялар йыш булып тора. Имерелгән автомобиль яҡындарҙың һаулығы һәм ғүмерҙе булмаһа ла шулай уҡ ҙур ғына юғалтыу. Өфөлә Салауат Юлаев проспектында массалы авария була. Бер юлы 4 машина бәрелешә. Һәләк булыусылар һәм зыян күреүселәр юҡ. Юл хәрәкәте хәүефһеҙлеге дәүләт идаралығы мәғлүмәттәре буйынса Солярис автомобиленең 23 йәшлек водителе эшенә ашыҡҡан. Шуға барлыҡҡа килгән автомобилдәр тығынын урап үтергә булған. Уның әйтеүенсә, алдынан барған автомобиль тиҙ арала юлдың икенсе буйына күсә. Шуға ул уны һиҙмәй ҡала. Һөҙөмтәлә 2 Солярис, Лада Приора, Лада Калина автомобилдәре бер-береһенә бәрелә. Йәш водитель күренеүенсә эшенә барыбер һуңлағандыр. Бәхеткә ҡаршы тағы ла бер авария зыян күреүселәрһеҙ тамамлана. Әммә тимергә эләкте инде. Авария үткән йәкшәмбелә М7 трассаһында теркәлә. Видеоның күренеүенсә Hyundai Getz һул яҡҡа боролор өсөн туҡтай. Шул ваҡытта артынан КАМАЗ төкөтә. Бәрелеү көсө иномарканы хәрәкәт итеүҙең ҡаршы буйына ташлай. Унда DAF ауыр йөк автомобиле менән бәрелә. Авария һөҙөмтәһендә тик автомобилдәргә генә зыян килтерелә. Тулы мәғлүмәттәр асыҡлана. Өфөлә йыл аҙағына тиклем 109 яңы автобус маршрутҡа сығасаҡ. Баш автотранс дүрт һайҙырмалы 12 яңы автобус алды.
Регион етәксеһе тапшырылган транспортты уңайлылык һәм хәүефһеҙлек күҙлегенән үҙе ҡарап сыҡты. Ради Хабиров әйтеүенсә, транспорт инфраструктураһын модернизациялауға комплекслы ҡарау талап ителә. Дәүләт пассажир ташыусыһының автопаркын яңыртыуҙан тыш, автобустар йөрөүенең ваҡытын күрһәтеүсе информацион таблолар менән яһазландырылған заманса яңы туҡталыштар булдырырға кәрәк. Башавтотранс был машиналарҙы көндә 60 меңдән ашыу пассажир ташыған киң ҡулланылған маршруттарға ҡуясаҡ. Регион етәксеһе билдәләп үтеүенсә, яңы автобустар ҡалаға матурлығы өсөн генә түгел, дөйөм йыл аҙағына тиклем Өфө урамдарында ҙур нефаз автобустарының 9% берәмеге сығасаҡ. Эстетика это тоже важно, но это еще безопасность, это комфорт. Вот даже вот сейчас вот коллеги говорят, что здесь поставили дополнительные тепловые пушки, чтобы у нас зима холодная, чтобы зимой, вот это ключевая история, чтобы зимой в автобусах тепло ездили. Я сам помню, я в Деме жил, когда с Демы, когда ехал, оттуда выходили вот так вот, потому что стекла были полностью лед, ну, это, обледеневшие. Да. Это не видно, да? Не видно. Мы там дышали, чтобы дырочку увидеть свою остановку. Ну, наверное, так не надо жить сейчас. Они будут поставлены на самые, наверное, интенсивные маршруты по своему движению. Это 69-й, 110-й, 51-й маршруты. Это магистральное направление движения по центральным улицам города Уфы с тем, чтобы обеспечить комфортное, безопасное передвижение для пассажиров. Өфөлә тағы 62 фото-видео төркәү комплекстары буласаҡ. Башҡортостан Республикаһы юл хәрәкәтен ойоштороу үҙәге дәүләт ҡаҙна учреждениеһы 12 һәм 16 сентябрь көндәрендә дөйөм 224 миллион һумға торошлы контракттарға электрон аукцион билдәләгән. Республика бюджетынан һатып алына. Етештереүсе шулай уҡ ҡоролманы үҙе ҡуйырға тейеш. Камераларҙың күбеһе Өфөнөң төньяғына тәғәйенләнә. 8 комплекс Салауат Юлаев проспектында, 4-әүһе Халыҡтар дуҫлығы проспектында буласаҡ. Комплекстар контрактҡа ҡул ҡуйыуҙан һуң 60 көн эсендә тейешле урындарҙа ҡуйылып бөтөргә тейеш. Өфөлә заманса троллейбустарҙың презентацияһы үтте. Транспорт электробус сифаттарына ярашлы. Әлегә Өфө урамдарында ул берәү генә. Машина тест режимында гына ҡулланыла. Троллейбустар водителдәре фекеренсә, яңы машинаның төп ыңғаяғы пассажирҙарҙың уҫал тауыштарын ишетергә тура килмәйәсәк. Мәҫәлән, проводтарҙың өҙөлгән саҡтарында бынан тыш транспорт менән идара итеүе элеккерәне ҡарағанда күпкә еңелерәк. Троллейбусҡа гаражанин тигән исем бирелгән. Уның хәрәкәте штангалар оҙонлоғонан тормай. Это машина будущего. Легкое управление на автономном ходу. Если по проводам, то тоже приемлемость максимальная. Легко работать, я думаю, и пассажирам будет очень удобно передвигаться в таком транспорте. Вот сейчас мы поехали по той линии, где сейчас троллейбусы пока не ездят. Вот. Естественно, там отключена электрическая энергия. Мы переключились на автономный ход и продолжили движение. Очень удобно. Прибордар панели өйрәнелгән троллейбустарҙыкына оҡшамаған. Бөтә информация дисплейларҙа сағыла. Водитель шулай уҡ 8 камера ярҙамында транспорттың эсендә һәм тышында булған хәлде күҙәтә ала. Подзарядкаһыҙ хәрәкәт итеүҙең мөмкинлеге 40 километрға яҡын. Батареялар ауырлығы 760 килограмм. Элекке троллейбустарҙа уларҙың ауырлығы 2 тоннаны тәшкил итә ине. Һыйҙырмалылығы 100 кеше. Шулар араһынан 28 ултырыу урындары. Бындай мөғжизәле транспорттың хаҡы 12,5 миллион һум. Яңы быуын троллейбустары үҙҙәре кеүек яңы туҡталыштар аша йөрөйәсәк. Октябрҙа гына белгестәр 106 павильон ҡуйырға тейеш. Яҡын ваҡытта Өфө урамдарына 20 гаражанин троллейбустарын сығарырға уйланыла. Көн һайын юлдарҙа иғтибарға лайыҡлы бик күп хәл ваҡиғалар була. Шуларҙың күбеһе видеотөркәү ҡоролмалары объективтарына эләгә. Бер кадр менән рубрикаһында Башҡортостан Республикаһы юлдарындағы мажаралы, ҡыҙыҡлы, шул уҡ ваҡытта ҡыҙғаныс ваҡиғаларҙы тупланыҡ. Әллә күпме ишеткәнсе бер тапҡыр күреү итә. Күгәрсен районында йәшәүсе трассала айыуҙың йүгереп барғанын видеоға төшөрөп алған. Кадрҙарҙан күренеүенсә, хайван оҙаҡ ҡына машина алдынан йүгереп бара, бер ҙә тиҙлегенән ҡалышмай. Роликтың авторы әйтеүенсә, кешегә йәйәү был йыртҡыстан ҡасыуы мөмкин түгел. Әйтергә кәрәк, бындай хәлдә туҡтап айыуға урманға ҡасырға мөмкинселек бирергә кәрәк. Видеонан аңлашылыуынса, хайван машинанан өркөп йүгерә. Өфөлә телеүҙәк алдындағы майҙанда Нива водителе баҫҡыстарға менеп кире аҫҡа йөрөп төшә. Бындай хулигандар саҡылыҡты видеоға төшөрөп, социаль селтәрҙәрҙә баҫтырғандар. Интернет ҡулланыусылар видео аҫтында водителдең был әҙәпһеҙлеген оҡшатмауын, уны баҫҡысты боҙоу өсөн яуаплылыҡҡа тарттырырға тип яҙғандар. Өфөлә инновацион тәҙрә таҙартҡыстарын видеоға төшөрөп алғандар. Шаһиттар бында исемде хәрәкәт итеү ваҡытында тәҙрәләрен үҙе һөрткән АК водителенә биргәндәр. Бының өсөн ир машинаһынан ярым сығып, үҙенең автомобилдән төшөп ҡалыу ихтималлығын тыуҙырған. Бындай ҡурҡыуһыҙ водитель ҡылығынан зыян күреүселәр юҡ. Ошо инновацион тәҙрә таҙартыу нимә менән тамамланғаны билдәһеҙ. Бәләкәй саҡтан уҡ беҙҙе юл аша сыҡҡанда йүгермәҫкә өйрәтәләр. Ҡайһы бер саҡта ашығыу аяныслы хәлгә алып килә. Был юл фажиғәһе Өфөнөң Гагарин урамында була. Видеонан күренеүенсә, үҫмер малай юл аша сығыр өсөн тиҙерәк атлай башлай. Тапалыу һөҙөмтәһендә 12 йәшлек малай төрлө тән йәрәхәттәре менән дауаханаға оҙатыла.
Унда медицина ярдәмен алу менән өйенә кайтарыла. Өфөлә яшәүче водитель канатлы пассажирга тап була. Был видео социаль сетьләрдә басылып сыга. Кадрдардан күренүенсә Сельская Богородская урамынан машина китеп бара. Уның тәҙрә тарткыстарына бәләкәй генә ҡошсоҡ йәбешкән. Шулай итеп канатлы йән ҡала буйлап сәйәхәт итә. Социаль сетьләр менән ҡулланыусыларҙың күбеһе уны ҡуян дип атайҙар. Сөнки юл өсөн елләп үтергә яратыусы әлбиттә түләмәгән. Күптәр ҡалаға инеү урынында А хәрефенең юҡлығына иғтибар итә. Был хәлдең ғәйеплеһен үтеп барған водительдәр камераға төшөрөп ала. Водитель юл ситенә осып сыға, Өфө үҙен тәшкил итеүсе хәрефтәр ҡоролмаһына бәрелә. Юл фажиғаһы шаһиттары әйтеүенсә, авариянан һуң водитель үҙен тейешле рәүештә тотмай. Уны тынысландырыу маҡсаты менән наручниктар кейҙерәләр. Баш Автотрейд на крыше Аркады. Выкуп авто, трейд-ин, кредитование и страховка на месте. От нас сложно уйти пешком. Мы продаем проверенные временем авто. Звоните 8 937 343 41 82. Думаете, что подарить автолюбителю? Отличное решение — подарочная карта «Лукойл». Ее можно оплатить топливо, товары мини-маркета и кафе на АЗС «Лукойл». Позвольте владельцу подарочной карты самостоятельно выбрать подарок. ОСАГО-24. Полис со скидкой до 50%. Бесплатная доставка. Ищите нас в Дубльгисе по телефону в Уфе 266 46 24. Туры по всей России и миру. Турагентство «Отдых и лечение». Город Уфа. Улица 50 лет октября, дом 16. Телефон 273 44 10. Набираем в команду молодых и активных. Начни зарабатывать достойно с Мегаполис недвижимость. Звони 8 937 341 04 77. Уфа, Верхняя торговая площадь 4, офис 901. Приглашаем на международный форум-выставку «Транспорт Урала». Экспозиция коммерческого транспорта, спецтехники, деловая программа для профессионалов дорожно-транспортной отрасли. 24-27 сентября в ВДНХ «Экспо». Наружка и коврики всего 200 рублей. Питстоп Уфа, Кирова 128/1. Автошкола «Автокус». Обучение на все категории. Город Уфа, проспект Октября 132/3, поселок Чесноковка, улица Школьная 2/2. Телефон 293 46 06. Үзегеҙҙең видео яҙмаларығыҙҙы бәйләнеш тәсилтәрендәге беҙҙең төркөмгә йә булма 8-927-350-63-94 WhatsApp һандарына ебәрегеҙ. Һеҙ юл патруле Өфө программаһын ҡаранығыҙ. Юлдарығыҙ уңышлы булһын. Һау булығыҙ.